A bissel zu dir kemme. Grüß di, schee, dass du do bist. Du brauchst jetzt nix dua un aa nix erreiche. Du derfst eifach nur do sei. Vielleicht merkst scho, wie dei Atem kimmt un widder geht. Ganz vun allaa. Du brauchst nix verändern, nur wahrnemme. Drum ganz ruhig. Mit jedem Atemzug derfst du a bissel ruhiger werre. Ganz ohne Druck. Loss es eifach gscheen. Un vielleicht merkst, dass grad a Stickl widder bei dir bist. Die Ruh, die kannst jederzeit wiederfinden. Dein Atem is immer do. Un du kannst immer widder zu dir zurückkemme. Un wenn's zwischendrin ganz stad wird, derfst du eifach bei dir bleiben. I bin noch do.